Selamat betemu baru peninga. Nyadi sebedau aku nusi ke kita cherita, aku terubah iya deka meri terima kasih mayuh ngagai kita ke udah subscribe, uhh udah like sereta bisi mega udah komen ba YouTube ba video YouTube aku iya ke udah dibantaika aku. Enti nadai sukung kita sapa mah aku pia iya. Enggau sukung kita nya ila aku deka lebih ransing agi uhh ngaga ke kita cherita, ngarang cherita, nusi ke cherita laban bisi sekeda orang tuai kitai iya ke iya lebih rindu agi ninga tauka mata nyu enda nentu meda macha pia ke uhh tau ninga ba channel YouTube tu. Jadi ke sekali tu peninga aku mai ke kita cherita lama. Nya deka diserungkai aku baru. Cherita tu udah kala dibantaika aku ba Facebook aku mega tang empai kala ditusi aku ba channel YouTube aku tu. Nyadi nama cherita tu diberi aku Langkau. Aram kitai sama ninga Langkau tusun satu. Langkau tu bisi 12 tusun. Sekali tu aku ngenataika Langkau tusun satu. Cherita tu bepun ari. Riti ke ba dapur peninga benung ke kiruk ngidup ke api dapur nanggar ke ai angat kena iya ngulai kupi sida sebilik pagi nya. Nyadi nama Riti tu tadi iya diau enggau apai iya Jilum sereta indai iya Sedai. Apai iya Jilum enggau indai iya Sedai peninga agi ba dalam kibung maya nya. Mata seduai udah enchelak tang empai ka angkat berandau meh seduai ngenang mimpi demalam. Nyadi sedai tu dalam kibung benung nusi ke laki iya mimpi iya demalam. Nyadi kenu ku iya, manah amai mimpi aku demalam. Mimpi mansai undang bulih amai nyu penuh sadak maya ngauk, pia ku iya. Ooh enti munyi nya aram meh kitai tiga endo legi ngabas ai kili kin. Lama ga asai kitai tiga tu enda belawa ke anak undang, pia ku Jilum. Nimbal bini iya ninga bini iya nusi mimpi manah amat meh nya. Ooh pama meh engka nasib manah panjung ke mimpi mimpi bini iya nya engka te nyentuk ke dunya pia. Ngayu ke enti mindah bulih lauk bulih utai meh nya. Bulih jelu meh enti baka ke ngasu. Nyadi maya seduai ke berandau nya riti pan tembu mega begaga ke ai kupi enggau tumpek kena sida sebuat ngirup pagi nya. Nyadi orang kelia peninga ukai bisi baka kitai diatu makai bread makai mee nadai nya. Tumpek nya tadi tumpek asek. Degaga iya. Asek mega pen udah ditanak iya. Nyadi riti tu siko indu dara ti sikar ta nadai ngarap ke indai iya lalu iya enti iya ngereja pengawa belah dapur. Aram apai, aram indai ngirup dulu kitai tiga. Tu tumpek agi angat nyamai tu dempa legi enti udah chelap legi nyu tengkering lain asai iya legi pia ku riti. Ngangau ke apai enggau indai iya ngasuh angkat makai tumpek lalu ngirup kupi begulai enggau iya. Dia sida tiga pan lalu makai begulai pagi nya. Udah tembu ngirup tadi riti pan lalu nungkus bekal ngena daun long. Ninga langgur apai enggau indai iya ke ka bebai nurun mansai meh nya lebuh dalam kibung tadi. Laban langkau ke endur sida diau ukai nya besai ga. Dia dapur, dia ga endur tinduk, dia ga endur nyumai, dia ga endur makai. Nyadi enda tinggal ke iya mega tungkus ke garam, biching enggau belacan. Udah tembu beradu dia sida tiga pan lalu mupuk bejalai kili kin ngerambing sungai. Nyadi kenu ko jerita belebuh ga sida riti tu ke mansai kili kin laban jalai nya mar amai ditengah jarang alai orang begiga ke lauk semua jarang alai alai orang mansai alai orang nyala. Nyau repa kenu gaya utai kin. Nyadi kepuah bejalai datai sida iya tiga ba ai sungai mit dia sida iya pan lalu belabuh mansai. Nyadi terubah sedai ngawa dia, iya lalu bulih siko anak undang mesai tunjuk jari. Besai nya peninga enti iya undan sungai. Undan sungai temu kitai sigi mit dah. Enti mesai tunjuk jari besai iya. Nyadi jingkau iya anak undang nya tadi lalu tikau ke iya ke babas gin. Nya entu rua entu rangka. Anang ngachau kami ke benung mansai tu, nya ungkup ngi nuan deh bisi beri aku, pia ku sedai tu tadi besampi seraya nikau ke anak undang nya. Dia sida tiga menyanak pan mansai bulih amai sehari nya. Meda utai mujur. Semina ngintu diri tengah hari nya aja sida menyanak ngetu bisi sungai ngidupka api ngelempis undang semua. Udah nya sida apan mupuk mansai baru. Baka ke gagai sida tiga mansai laban ke tegal kelalu rindu deh enda berasai. Mata panas pan teringkas nanda ke hari pan nyau ka ngalih ke lemai. Aram mupuk kitai. Nyau lemai nyau lemai enda hari tu. Pia ko Jilum meda ari nyo kerebak silau. Meda Jilum tu mai pulai sedai enggau riti enda ga beleman enggai ke nyo petang ga legi kira ti seduai iya sida nadai mai mega api kelita kena sida nenggau jalai. Nyadi pulai meh sida menyanak tu tadi peninga nengah jalai ke dititi sida lebuh mansang tadi nya. Peda sida tak bisi bekau orang ga kulu kin. Kada enda bekau sida rumah panjai ke ngasu kini tu, ku Jilum bejaku kediri. Jilum ke dulu ke sida menyanak lebuh bejalai nya tadi nitih aja bekau kaki nya tadi nadai mayuh runding. Jampat endar ga petang dalam babas din laban ke dilindung batang kayu ke nyau bebesai deh laban nya sigi tekampung. Pengamis mit pan kayu ke bisi dia pan sepemerap anak mit. Aa besai nya. Bejalai sida tiga nitih ke bekau nya tadi peda datai baru ga ba endur sida tiga ke ngetu lebuh mansai tengah hari tadi. Ingat kita lebuh sida iya tiga ke ngelempih undang tadi dia sida iya rembus baru. Nai nama tu datai ditu baru da apai endo? Ku tanya sedai ngagai Jilum. Alit ati iya tu tadi meda pejalai sida tiga te bepeling sebelah nya dah. Jilum bedau nyaut bini iya. Ati iya din peninga endang agi berunding kati kini kati kini sida tiga tau tesat. Munyi ko iya ukai nya baru ke sehari dua ga sida diau ba kampung neh. Laban Jilum enggau Sedai tu tadi belangkau kediri begulai enggau anak seduai iya. Udah lama. Enda patut enda nemu menua pia kenu ka. Seduai enda betampung orang ba rumah panjai laban seduai ke jadi mali. Meda ke enda alih tagang apai enggau indai sida iya aki ini riti nya tadi dia seduai pan lalu diburu udah ke diintu mandi darah jani. Enggai ke rumah panjai angat pia ko bala sida serumah. Nya alai sida iya enggai Jilum enggau Sedai nya nampung sida ba rumah panjai din. Apai Jilum tu tadi lalu meri sida tanah siti nya meh tanah ke alai sida belangkau diatu. Tanah nya tadi peninga enda jauh ari pendam rumah panjai sida mina ba entara ke bukit sigi aja baka sepiak tu langkau sepiak nyin pendam. Nyadi enda jauh ari sida ke belangkau bisi tanah paya alai sida menyanak bumai ngidup kediri ba tisi langkau nya lalu laban sedai tu ke sigi bagas deh tanam ke macam utai ke lauk. Bisi rampu, bisi entekai, bisi changkuk, bisi jabang, sabi, retak enggau mayuh agi meh utai. Ba langkau nya meh alai sida iya menyanak ngidup kediri. Nyadi pulai baru kitai ngagai sida iya ke tesat tadi. Kepuas ke berunding dia Jilum enggau Sedai pan majak beperening pangan diri. Riti tu laban ke enda nemu utai sigi te nitih ke apai enggau indai aja meh nadai mayuh jaku tudah tuai. Nyadi apai enggau indai riti tu tadi enda nyamai ati meda. Penesat sida iya tiga nya. Salah tu apai endo bisi endar tu pia ku Sedai. Adu ke dia meh ku Jilum nyaut bini iya. Nyadi Jilum enggau bini iya tu tadi peninga bela nemu muchau. Seduai beguna amat ke puchau ke dajar sida ke tuai kelebih agi maya sida ke bejalai ba tanah. Dia Sedai pelalu nguji sintak iya seput. Mulut iya pan lalu kimut-kimut macha puchau nya tadi. Engka nya puchau nama meh nya kini kitai enda nemu deh. Aram meh ku Sedai udah tembu iya muchau. Sida tiga tu tadi endang enda tentu mayuh randau sebelah tanah nangika riti ke agi biak saleh jaku enggai ke dedinga bulu babas nyamai ga ati diri nya. Udah nya peninga. Sida tiga lalu mupuk baru. Jilum baka tadi ga ngeluanka sida tiga. Riti ke enda bemunyi ari tadi nitihka iya ari belakang lalu sedai ngemudi sambil ngesan pemansai iya ke enggaika dikait amba. Enda memukai peninga maya nya. Didinga tau bedarup munyi utai ba seberai sungai din. Lalu lubah singkang kaki sida tiga. Ngenung enda lama laban ke tekenyit deh. Oh anang ngetu pajak ke pejalai kitai. Enda bangat jauh tu agi deh pia ku Jilum nangkan bini enggau anak iya. Ati iya enda peduli ke utai ke bedarup nya tadi mensia tauka ukai. Tang sagam ati iya sigi enda manah sepengudah sida ke tesat tadi. Umba ari penyau majak petang. Nyadi seduai menyanak ke entudi Jilum tu tadi mega nadai bejaku seleka. Sedai nya tadi amai amai pen iya nemu puchau gelesek meh bulu pegu iya ngenang ke menua nya endang kampung puang ke jarang ditujah mensia. Pia iya nyingkang pia gia nyeling-nyeling ke belakang nangi ga tudah sedai tu tadi. Mutik ke enda belanda mutik ke enda belanda meh singkang sida tiga menyanak. Nyadi enda mukai-mukai dinga tak richah nyawa orang ba sungai di lek din munyi ke benung mansai nya. Dia kita munyi ke aku madah ba pun cherita tadi menua ke alai sida iya mansai nya endang endang jarang ditujah mensia. Kati ke ari ni penatai orang ke ragak iya ke benung mansai nya ke dedinga sida tiga. Nyadi sedai ke entudi laki enggau anak iya tadi enda ulih nagang ati iya. Iya ka semampai ka nemu sapa ke mansai maya kerebak silau tu kenu ko. Nyelai amai ko runding iya din. Iya pan lalu merening ngagai belakang tunga ngagai ili sungai. Nyadi peninga nama kini penyadi sedai tu alai iya ke merening ke belakang enda tah lalu nitih ke singkang riti enggau laki iya Jilum. Nyadi kitai nganti ba uhh nganti ninga ba tusun ti kedua peninga. Nyadi enggau tu aku mupuk dulu terima kasih.